Atughushi shikimthi keu eno shekhe keu kümtsü pesü nimpeu nihu lo kizü lo khitsülu pagani. Timi kughu hipau lo ado ghile keu kutomo sasü kusho lo acheni, eno ado ghile keu kiqi lono alo shipighi tishi shilo acheni ke. Itiji ningu Alhou tsa kani kuto akeu tipau ye, azümlu hipau lo jupukupuzü ningu Alhou tsa kani kuto ani. Itiji ningu no kani kuto akeu tipau atsato. Ampe hipau lo ningu no atsato qhipepa akeu tipau ye, okisüghimi otoi kimiye lo, achinemi akehedo 19 ajo 18. Eno itihi azümlu hipau ningu no kha akeu, COVID-19, momu pusa küsü, kiki ningu sasü kusho lo angina. Hikima khakhabuzü ningu itiji kha khaluni shani. Kughuno ino atughudo qo sasü kusho lo keno, ino kümsülu keu tipau ye. Alhou no ino hu no, khetoni mkumpe hipau lo kiu shiveni kuto ani keno, Alhou no ithi akeu hu. Ilikhi kimiye ketoi, ikisümighi tishi kimiye lo masa kene, ipi keu Alhou no amchipu pesü, atsato hipau shipu ningu tsike ipi ne kümsü phela ani. Ningu lakhi kini shighi kugha sü qhikipu shini shani. Atughushi kikimiye. Kughuno kikimiye pini keno ningu kümtsü no kikimiye hipau ye kiu keno ithani. Ikemu Alhou tsa lo ilokiu ghile kila kuchou yesü no nishika akeu tipau ye ighono khutokuzü shi ithulu ani. John atsa kiviu akehedo 3 ajo 16 lo ithulu akeu tipau ye. Kughengu Alhou ye ayeghi lemi kimiye kütü keghenguno panu lakhi akeu pesü ningu ayeghi lemi qo tsü ishipe. Alhou ye kimiye ve akeu likhi tipau likhi kumo ke. Kimiye qhe akeu likhi tipau likhi kumo. Ikemu pano kimiye qhe akeu tipau lo ikeghi sükhu khabuzü akümla hipau lono shipesü piye keu. Panu akiviu akiqheu pesü ayeghi lemi tsükeu. Ningu no tishi Alhou tsa vecheno shikalo ani. Tipau tsa kiqi ye kughuno kikimiye ipini keno. Kikimiye hipau ye amlo lo ghopsü nguve akeu likhi kumo. Ikemu akümla kükha vecheno pe phelu keu ke. Eno tihina kikimiye kuchou ke ipi keu shikalo ani. Akini shighi akisüghimi. Kughuno ningu no kimiyemi tsa shelo jupukuni keno ithulu akeu ye. Akisüghimi peno ye kuchou kuchou shighi okiphivilo ngo akemi, ikiphivilo ngo akemi, ino ajuthu lo akemi, ajopi ngo akemi pesü ikisüghimi shipani. Ike tighi achipe, eno tiye kuchou ke. Ikemu Alhou tsa lo ilo na ye, ighono khutokuzü shighi ithulu ani. Ike tiye. Luke atsa kiviu akehedo 10 ajo 25 lono 37 lo Jisü oke gholo kila ningu no Ampeu Alhou no akisüghimi ye kitoki pesü pe ani keno ningu no shikalo ani. Ajo 29 lo jukeu gholo kila hili hi timi lakhi ayeza kütsümi no Ampeu Jisü vilo injo akeu tipau ye. Kütsü chekeu ikisüghimi ye khinoqo pesü ikisüghimi ishi pilo nani kea ishi pi Ampeu Jisü vilo injo ani. Ampeu Jisü no kichekipi shighi pi akeu tipau ye, Jerusalem lono timi lakhi Jericho lo iqiche. Jericho lo iqiche keu gholo kila, küpükami no pa tsüghülüve püzü heqhitami ni khiveno, pano kiu pichekeno thukha kümtsü khilüve tseno pa heqhitami pesü alo kholo kishi süpe khe. Atughudo tipau lo atughu ighi keu tipau ye achinemi no ighi. Pishipu ithulu, ikemu tsüghüsü pove. Akiniu Levimi ghi, ikemu paghi pishipu ithulu püzü ichemi akeu timi hipau, ghakhipe khipa akeu ithulu no, paghi tsüghüsü pove ke. Ikemu aküthu Samariami ighi püzü, Samariami hipau no, kimiye qhi ishi pishipu ithulu no, kikimiye hipau pe pheghi, akümla kivi shighi. Timi hipau no kiu aipu shangina, thokha kümtsü ghütsü ghülai tsüke. Hile ningu no ithima isa keu tipau ye, Samariami eno akiniu kiu avesa angena, hikima ye kuchou kuchou shighi, akisüghimi shighi ajuthu kile lo ghi achikeu kumoe. Hikima ye ishi atughu no kushou kile lo ani, atughu shi kushou kile lo ani. Ampeu Jisü no nishika akeu tipau ye. Eno Ampeu Jisü no hili ayeza kütsü vilo pe akeu tipau ye. Akhibo lo, akhibo qo lo, no eno ni avipu shi ani keno. Ati kümtsü eno timi kümtsü, tipaqo ni avipu shi akimi kümtsü, ikisüghimi ke, ipi Ampeu Jisü no shikapesü ningu pi ani. Tishi eno ye kughuno ningu no akisüghimi pini keno, akisüghimi tipau ye kuchou kuchou shi ni kiphilo ngo akemi, eno ithighi putou ningu avipu shi akemi kümtsü ni kisüghimi ke ipi Alhou tsa no ningu shika ani. Ishi azümlu hipau ningu lo sasü kushou lo akeu kümtsü no ithani. Kughengu no akithe kumoe. Ikemu ningu kila ishi shini shi akeu tipau ye. Akisüghimi aphivilo akimi ani, akisüghimi putou avesa akimi ani, putou akimi no atughudo hipau lo coronavirus ipo sasü kichighi kumgha ani. Putou akimi akisüghimi no aveküsa ghicheghi sasü kushou lo ani, amlo küsa amlo ghime akichiu aitiu ashilokuma abulum pahaveno mlo sa keu atughudo shi ani. Ishi kutolo küsüghü hipau no shikipivi saghi lo ani kepki khabzü mna phemlabzü ani. Amlo küsü amlo ghime hipaqo lo ni küsüghimi ke tipaqo ye. Ningu khukighini avipu shiani panongu ye. Ningu no ideli sighi keghulo kila ni kipivi lo ni küsüghimi shi akemi. Khuno ithani kea, khala chomi ye, hula putomi ye, ighono aküsüpu sasü kichighi ani kemu, o phivi lo ngo akemi, phivi lo ngo akemi ye. Atughudo hipau lo ishi kiu chuvengela, kiu shovengela, tipau sasü kichighi aghi luvike. Itohi akütsü küsü, apo küsü, agha kimki kila ghenguno, küsüghü, kitila khuchimlabzü, amlo küsa shi akemi ghi, o phivi lo eno phivi lo aghi luvike. Hikümtsü azümlo ningu sasü kusholo aki tughudo shiani. Azümlo hipau lo ningu ye kiu shitsü lumaye sankea. Maye ni ye kiu shi lumaye sankea. Ipikeu ningu kümtsü no injul masa keu, ighono akhoto kucho shiani. Alhou no ningu vilo pe aki tipau ye. Ibrimi akihedo 13, ajo 16 lono ithulu akeu ye ishi ithulu ani. Akivipu shinikeu kukucho kevilo, eno nongu no aghikeu küsaje kile lo, kughengu akümlagho hipaqo ye Alhou lo kighipu shilucheni ke ishi pe. Atughumiqo ithulu akeu tipau no akivipu keu no akivi keno akivi tipau ye kukucho kevilo, akivipu tipau shalo ipikeu ithulu ani. Akiniumiqo ithulu akeu tipau ye nono keu ani keno aghikeu pesü küsaje lo ishi pe ani. Tiye aghikeu pe na ye, kutomo aghikemi vilo kipe amoe, ikemu ningu kümtsü vilo, ningu no aki khemi lono, aki tipau pesü küsaje lo ipikeu pe ani. Aküthümiqo ithulu akeu tipau ye, ningu no akümla khasüghi keghulo kilo, pheküsüve akeu likhi akümla gho kumo ke. Ikemu akümla kivi shilo akeu, eno ino aghikeu pesü küsaje lo akeu tipau ye, Alhou ni thela ye, akümla gho kena we ipi ithulu ani. Eno akümla gho hipaqo ye, Alhou no pamlo kighi shilucheni ke ipikeu ithulu ani. Keu shimaye sankea, ipi na ye, ningu no shikulupu kutomo ani. Shikulupu kutomo ani kemu itiji, ikhoni kilo no amgho kilo no küsaje kepu shini shiani. Atughu no, nono aghikeu küsaje lo. Nono keu aghi keno aghikeu tipau kha pesü küsaje lo. Akiniu kükami akihedo 4, ajo 8 lono 37 lo ishi jusü okeghulo kila, ningu no timi kini ghi ithulu ani, ike, tiye, Elisha eno Shunem lo atopu hikima ghili ithulu ani. Ike Elisha no hile hi apughi lakhi lo ighichei, Shunem phughi lo ighi püzü no ghi Alhou kümla shi püzü ovecheke. Hekpo kakhok tamno ithulu akeu tipau ye, Elisha ye ishi atughu kumoe, ikemu ighicheke a hipau lo. Ike atopu hipau no pishipu ithulu ache. Atopu hipau no pishipu ithulu püzü no ghi akümla kivi shikeu tipau ye, Elisha hipau ye Alhou kümla shi püzü ovecheni pa ye, müzü thüthüghi ovecheni keu pa no kümsü phelu ke. Tighenguno, atopu hipau no, akümla kivi pipheghi, pa no kimiye akeu tipau pekphe shighi, Elisha so, pa kilo no kughuloi. Eno tilikhi kughuloi akiliki kumo püzü, ikhighi pa kimi kima khana, akichebo mna phetse. Eno tipau lo timi no avipu shekeu azübo. Aküka, thokha kümtsü kutokughoi ishi tsüpüzü, Elisha no kughono a tipau lo ighi keno, a tipau lo ighi ki kümtsü pa ye khile alo kughono shipu alo kümla shiluchoi. Küpülümiqo, Elisha ye khile himo atopu wu aula kha kukusi ighi püzü, niye müzütha anke, ime anke, icha anke, ikimiye tsüno, ikuputsü lo pighi, khile himo atopu hipau pusüghi moke. Ikemu atopu hipau no pahu kha khakhesi pighi püzü ithulu ke. Elisha no kitoi ime ani keno, kitoi müzütügha ani keno, Elisha hipau no iche ime akeu atopu no pahu kha khakhesi pu ipeghi püzü tishi no ithulu ke. Tihutoi, ningu kümtsü küxü lo, atopu toi shilumo sani. Ningu kümtsü küxü lo, ningu hu kha khakhesi pighi püzü akümla kivi shilumo sani. Ishi lockdown, momu kümtsü no khatha pesü ngo akeu tughudo hipau lo, ikitomi ye, ikisüghimi ye, keu ala ye, avesa momu kela. Ningu no khatha sipesü ngo ankemu, ningu kha khakhesi pighi püzü, icha momu kela, ime amo kela, ningu ye, nikisüghimi jukuto kolumo sani. Atopu hipau no, pa küxü lo, pa no thokha kümtsü ache. Pa küxü lo thokha kümtsü ache kemu, pa küxü lo kaha keu thime lakhi ye, pa ye anhamshi ache ke, anu kahai. Ikemu akümla kivi qo pe phil keve chono, Alhou no pa küxü lo, timi küxü sütsü ke. Ningu küxü hipau lo thokha kümtsü aghilve, ikemu kheghi ningu kümtsü küxü lo itheghi. Keu ke, keu ke la laghi lo, khipa la ke la ye, ningu kümtsü yangu ye le keu acheni ke. Küxü kha ke acheni ke. Ino akümla kivi qo pe phil keve chono, Alhou no a khipau lo ino tomo chumo no kupumla na ani keno, yangu ye la ani keno, Alhou no tipqo shipu shi tsü nani. Akiniu shighi, tamono akighini shini nolo, tamono akighini shini nolo. Thinemgha hipau ye aghi kemi no pesü kuphu lo acheni. Alhou kümla pe kholo achene. Ikemu kheghi akighini hipau ye, kaha kemi akemi kümtsü no akighini hipau ye shilucheni ke. Tighenguno, ningu tamono, atughudo hipau lo, avipu shi akemi ghenguno, ningu akighini shitsümo kesha. Esther kaku lo juke ghule kila, hile hi Haman. Haman no akhine kuchughu kughu pheke. Ike tiye Jewish mi kümtsü kütsa kungu venkeu shi kughu phepüzü akükau no pulaza tsüve. Jewish miqo ye atughudo hipau lo. Ighono küghü küghai, ighono msakoko shive. Kughengu akithi no panongu kupunu khoi ighive kehu. Hile hi Mordecai no Esther vüle pe. Esther akihedo bidi ajo 14 lo ithulu akeu tipau ye. Mordecai no Esther vüle pikeu ye. Nono ishi a hipau lo ngo akeu, momu ishi nono akaliu shi akeu, khuno ithange Alhou no opesü pa aghili vike, atughudo loksa hipau ghenguno ishi pe. Esther no tihu khilve, eno atsala tipau lono hu tusüsü. Esther eno pau timiqo kümtsü kükhümzü akighini shipu, akithi panongu shive kepu shi akeu tipau hakholu ke. Ishi niu Nagami, ni Sümi, ni Dimapur Sümi Baptist akukuhou, ningu küxü ishi juni shiani. Alhou no ningu pesü akivile khetsükeu tipau ye, kheno ithange, Alhou no ithipütsa no ningu pesü qhipepe aghili vike. Esther küxü pesü aküchüqo la khetsükeu toi, ni küxü hipau Alhou no, ho kümkha sü kümkha kümtsü lo, shikütüghü akeu tughudo lo, ningu pesü akivile khetsükeu ye, ni pelo naghi akukhu akighini vecheono, niu timi, eno aveksa, shi akemi, kupulu peni no Alhou no, ni pesü pa aghili vike. Ningu tamono akighini shiani nolo. Ashekhau shighi. Achinumi akihedo 19 ajo 18. Olikhi okimiye kitoi, okisüghimi kimiye lo ishi pi akeu. Atughudo hipau lo, ningu kutomo no keshighi iküxü hipau kimiye lo mosa angena, shikala akeu tughudo shiani. Atughudo kuto, kütau ghi ningu kutomo shikala achengemu atughudo hipau lo, nye keshibüzü iküxü hipau süsholu mosa ani. Nye kishipüzü aküsü hipau no pokajo lo masa anikena, kümtsü no aküxü kimiye akeu kupu akeu, ani shighi kheghi shikalo ani. Akukhu akighini sü, akübulu sü, aküxü hipau lo, ashiküxü hipau, aghungu küxü hipau lo, keu kutokughou masa anikena, toka kümtsü süpüzü atughudo hipau lo, ningu kümtsü no kutokughou ishi kiti ki shighi, nye küxü hipau kimiye akeu ghenguno change. Alhou tsa no pi akeu, eno ampe hipau lo ningu kimiji. Ilikhi tihi ino kimiye akitoi, ilikhi ni kimiye akitoi. Ikitomi ghi, ikisüghimi ghi, tishi kimiye lo mosa ke, ipi keu Alhou tsa, eno ningu tsa toshipu checheni ke. Tsala nono atughudo hipau lo shikupula aghi aye, ampe halo pelo no kümgha tsü pene, ikemu, ningu keu alo shikupula püzü aghi aye. Atsala hipau vecheono, ningu pükapütsa kthe oni nolo ipi, Alhou tsa hipau pesü, kümtsü shikümtolo ani. Amen, Alhou she.